Awe ta un dia historico unda nos a huramenta nos prome Ombudsman di Aruba na aña binti binti, manera nos coleganan por a duna un tiki di historia mas o menos binti aña el a dura prome cu el a logra. Tin hopi iniciativa cu a tuma lugar pero no a concretisa, pero awo ki si nos bisa un di october binti binti kuater nos tin nos Ombudsman cual ta den nomber di señora Jurima Bryson. Con e ceremonia aki a bay? El a bay ameno? Bon, el a bay ameno, si, y ya ta tin discurso eigenlijk di e lidernan di fraccion cu nos a duna oportunidad y manera bo bisa, ya, cada un di e partidonan e fraccionnan ta trece nan puntonan dilanti cu nan kier mira y duna conseho un tiki na e Ombudsman nobo pa sa cu con ora ban bisa si gobierno cambia of no cambia, ban bisa depende ken bini, cu nos tur tin bay traha conhuntamente cu nos Ombudsman. Fraccion Raiz ta wak e nombramento di e Ombudsman aki? Bon, nos ta wak na su lugar, mi ta sincero cu bo. Dia di ora nan a trece tres nombernan, por ehempel, nos sa cu ta tin meneer Cruz, señora Pascal, correcto, y tambe señora Jimima. Dus a bay den ban bisa busca pasa di nan background, que despues mi ta comprende cu señor Cruz a cay afo, cu ta doso. Y den e caso cu nos a kies pa, ban bisa den e caso cu pa señora Bryson, como e ta un persona cu como un nobo, dus y pa duna e oportunidad tambe pa eherce e trabou aki.